Uwo munsi rero kwa 31 Rusama turakwije amezi 8, imisi 240 n'uturengako dukeyi. Hari abavuga bati ibyo mwemeye ntimwabikoze, muga je siko ndabivuga. Ndavuga nti ivyemewe vyarakozwe, mugabo ntitwabikoreye bose, ntibaziriye rimwe. Iyo ngira nk'iko abihejeje abivuga, uravye iki kibuga nka 90 na kangahe kw'ijana kisa ari caheze, kuko inyuma ivyo vy'ama échoppes nivyo bizakuzana ku 78, kubera twagiye turahindura n'ama plans. Tugitangura nta étage yaremwo, henshi yari ama escaliers makeyi, muga twagiye turahindura tuzishiramwo kugira ngo hazoba ari ahantu heza hiteka, kuko murazi inyuma y'ikibuga hazokora amasaha abagomba gukora 24/24, kuko hazoba hashajije, hakorotiriye, hariyo amatara, hariyo amaduka, hariyo amaresitora. Urumva bivanye n'ingene twatekanije ikibuga. Kuri aya mezi 8, bwa mbere n'ugushima umugwi w'abahinga urongowe na Engineer Methode. Barakoze ibitari bike ku munsi ku munsi, no mw'ijoro bagakora. Tugashima ko bari bafise ama équipes agenda arahinyanyura, ku buryo icahinyanyurwa cose bukeye bakidusigurira bati twahinyanyuye, tukatugira uko. Urugendo rero rw'amezi 8 rurangiye uwo munsi. Ubu hasigaye ibikorwa vya nyuma, kandi ibikorwa vya nyuma no kuvyitondera kugira ntihagire ikosa ribamwo. Ibintu vyinshi bisigaye ni ugushiramo amatara hose mu mazu n'ama échoppes yose kabamwo. Ico ni ikintu kininiya, no guheraheza ama échoppes. Aha aya babwiye tuzokoresha amabuye yacu y'Igitega. Imashini nibaza yuko bikunze tuzozikora i Nairobi kuri uwa gatandatu cyangwa wa Mungu. Turashobora gusimbira tukaraba kugira zice zizana n'amabati azosakariye. Ivyo navyo i Nairobi si kure, imodoka zihagenda imisi 3. Urumva gitangwe kiba giheze. Yavuze abandi tuzokorana FIFA. Turavye rero nyene twagiye turakora, ni ikibuga cavuye mu kuzimu kitugoye. Twe twari tuzi ko ari gusambura, mugabo mu gusambura ho nyine vyatugoye. Twasanze mu kuzimu hari ibintu vy'ama béton adashoboka, imashini zaza zirasatura, zimwe ziravunagurika n'ibindi. Byadutwaye umwanya munini, ku buryo mbere iyo ataba ivyo tuba tugeze kure gose. Hanyuma turashima abagiye barafasha. Iki kibuga twatanguye kubera intumbero y'Incibiro mukuru w'igihugu avuga ati twitere iteka turekinira hanze, kubera twaciye tubona yuko harimwo ubushake bw'igihugu, ca turaja ku kivi, bakaba baciye baduha n'uburyo bwo gutangura. Muri leta baramaze kuduha miliyardi 4 kuva dutanguye. Abandi baterereye bamaze guterera miliyardi 4 n'imiliyoni 200, mugabo ibikorwa byose bimaze gukorwa imiliyardi 12 ibihumbi n'imiliyoni 220. Urumva haca harenga ko haca habura miliyardi 3 n'ibihumbi 700. Izi nazo ni ibikoresho ahanini, nivyo bifise hafi miliyardi n'imiliyoni 200, abakozi miliyardi 200, miliyoni 270. Hanyuma hariho ibikoresho twatoye navyo nyene, ibikoresho twatoye kugira dutangure. Murazi ko twatanguye hagera amezi hafi 4 tutarazana isima n'ibindi bikoresho, ama fer à béton yo yose menshi cyane ni miliyoni 118, mugabo ibi bikoresho byose twatoye hirya no hino ni miliyoni 709. Hanyuma abaterereye nabivuze, hari batereye biri muri ziriya miliyardi 4, hari batereye isima 5185 n'iyindi mifuko nyene ya Buseko yaterewe. Iyo sima imwe ni ya yindi ya 42.5 n'iyindi igera ku 2354, bizana hafi miliyoni 300 ku buryo iki kibuga ubu nyene. Ubu sinzi ko umukozi w'uwo munsi wamba bamuharuriye, batamuharuriye. Umunsi mu gitondo twari tugeze ku miliyaridi 12 n'imiliyoni 218,554 amafaranga 195 y'amarundi, ni hafi miliyoni 4 z'amadolari.